Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo mahasiswa Universitas Terbuka dimanapun Anda berada. Ya, berjumpa lagi bersama saya, Tutor Debbie Septiani BPOM MM yang akan mengampu untuk mata kuliah Ekonomi Manajerial. Nah, pada sesi kedua ini kita akan mempelajari tentang analisis permintaan ya. Adapun capaian pembelajarannya setelah Anda mempelajari tentang analisis permintaan, Anda para mahasiswa mampu untuk menjelaskan ya bagaimana seorang konsumen mengoptimalkan kepuasannya ya atau utility-nya. Kemudian mahasiswa diharapkan mampu untuk menjelaskan ya tentang pembentukan dari kurva permintaan pasar, kemudian sensitivitas harga produk terhadap permintaan produk. Kemudian mahasiswa juga diharapkan mampu untuk menjelaskan tentang sensitivitas harga produk lain ya terhadap permintaan produk, kemudian permintaan pasar, kemudian sensitivitas ya dari harga produk lain terhadap permintaan produk, serta mahasiswa diharapkan mampu untuk menjelaskan tentang sensitivitas pendapatan terhadap permintaan produk dan juga faktor lain terhadap permintaan produk, faktor-faktor yang mempengaruhi tentang elastisitas produk ya menggunakan alat elastisitas ya untuk mengoptimalkan keuntungan. Serta mahasiswa diharapkan mampu untuk menjelaskan ya dan juga memahami tentang eksternalitas dalam konsumsi. Nah, aktivitas belajar 2 ini seperti biasa ya. Bila ada pertanyaan, Anda bisa mengirimkan pertanyaan kalian ke kotak pesan, kemudian atau bisa juga email ke saya ya bila ada yang kurang jelas. Seperti biasa ya, sumber bacaan utama kita yaitu modul 2 PMP EKMA 4312 yaitu Ekonomi Manajerial dan bahan lainnya ya yang relevan dengan materi pada minggu ini. Nah, kemudian jangan lupa untuk aktif dalam forum diskusi ya dan mengerjakan tugas pada sesi selanjutnya. Ya mungkin itu saja dari saya untuk sesi kedua ini. Saya ucapkan selamat belajar dan selamat mengikuti dan juga salam sukses dari saya. Saya akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.